Ardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha APHLC Duarbagori constituency aru atum Briston Terang Robin Rongpi Modor Singh Ingtia Tumpen Dethora Longperang ke amai ing nipon Bangso Perang ke amai longke jongpon lake Kedam tang Duarbagoria long BJP asong Peace and Development amai padopon lu Alang litum monsa malamta than ponpe lapen kating thorta Duarbagoria long thepon long le Lasi MP Horen Singh Be lapen CEM Tuliram Ronghang tame monsam lapen kaching thoralam thana thaya vedetsi JI kathar chokche kahengno khea hotor lapen anparta ajata than thedet pusi APHLC pen jongpon Pesmiti padolam thekela hanlo lasi je ke dam tang dei thoralong peace and development po amelong je ladak dei thorong nang dulo lasonang ado on hot je niltum theglong alang long peace alam ke thanta ave development alam ta ke thanta ave alang tum ki pudam ke la hanlo peace and development po athe alang tum ke thanam ya thai ma sabe peace alam the konalo ilitum peace ta theglong le development po konalo ilitum duar bagari long development ke theglong ilitum development ke theglong le laso posi je CM Tuliram Ronghang punon MP Horen Singh Be punon ladak development la peace alam than Thai ma sebe dalo than mata than tikang ke dalo jas alang tum ke than tikang alang tum ke ninge tikang ke lahlo jay gathar chokche jay gathar hinno the hutur lapen bhere ke thang na ta thang thai be dalo lapen alang litum ke than tikang ke therkang ke lapu henlo APHLC le dunlote hemta long le barpi ke do hemsota long le lapen government pen ajada sonta long dunde lasini litum APHLC duar bagori atum monsam ta theklong le kaching thor ta theklong le pusi bangso pherang ke amaya long jongpon alang tum ke than kang ke la hanlo karbe khai phang ke ther tikang ke la hanlo je nang tum yong si APHLC dunlo tangte nang tum hemsota long le letrin ta long le lapen nang litum government pen ke long nang yason anta long dunde lapen abahera ke alang tum than kang thai be dalo lasi nilitum ke je APHLC duar bagari constituency hin pen ke nilitum alang tum peace long ta nilitum alang tum la peace pule po APHLC tum peace ave lapen alang tum development pule po APHLC tum development nilitum thangna thaklong le laso posil tum ke ninge tikang ke la lo lapen peace and development amaya long tame MP Horen Singh Be jongjung JI kathar aphan kelang select pen kali kalang ke jong alama bang ing tonang popusi MP aphan jongpon development pula sorry ligi pa dohut nil tum APHLC asong pen nil tum ningkang sam se thedung khangya nasi isi alam bang nil tum na solam bang aju daklo nasi non pini la solam bang ke nil tum MP ke hai phan alam voi ing nang kokpo nasi alam bang ke la puin lo alang li kar biang long atok ano meeting long setame jai kathar phan tung nang ji jai kathar ti biti lang no non we kimi aptum phan kaping khat pen jai kathar chok che na solam bang penalang phan kar biang long pen plung nang ji jati si chen det pula hai alam bang alang li along tin meeting long taning je la sila solam bang ke kedam tang MLA election aprang si Rup Singh Teron pen halaso alam ke chipo si rong hang rong bong along ha rong khang kar biri cholong sing sai alo alam pajut alo te bom setame alang li pini la so alam e lok lela la sinil tungi pudam ja banke alang li la so ke blaming insulting provocating la pen defaming la so bang alang li ang ho pen chi bonang po athemal la ke alang li ke banke peace and development alam nang ke than je phansi kiwa bar rat tum seta alang li tum meeting long ka chitong du alang li personnel jongjung jai kathar ban kelang select pen jone alang la solam rat kar biarat ang no alang li la solam ninje ber nang ni nele tum ta arju dorlim lo la solam ban nele tum det telo kar benglong ara namasi arju dorlim lo Phaikuni ni phaike thomarni nomati constituency o kerenglem salong klembang phubang phia tumpen patir piponsi adapor phaike bapor malompen corona ang prim ke piji aphan pangcheng ponsi corona ki sopen kachipa jogji aphan corona biji piponlo lapenra daphan panong ponsi PMK AY asang sitame ron ponlo bangso sang ke ron ponalong corona biji kachipi ponpe pute sanglong le pusi lems chairman Anil Bea hin pen ra daphan thanpon lapen corona ang prim
Anutin take NSG aphansi okereng ahawar arat atum aphan than pachini pon. Lem song PMGKY mati Pradhanmantri Garib Kalyan Anna Yojana sang ki boncheng ponlo ini tarike thomarni asi bangso sang ki pipon lake kadau be card holder thansi pilo than pon pipin pen asi so sang ki pipon lake nilitum card holder khastame jongsi vaccine pipe purdangte nilitum alang itu ban sang pipon pe ason sin nilitum disu face pen nituhan order nang palilo si so teng sin nilitum sang pipon momlo non pini cheng ponlo pinak ta pipon ko asi prabjin pen kadau ko be okreng alo Rado an hasame vaccine pipon ji phansi chodring lo Winter Football Tournament Karlitang Khorsing Ingti Lapen Karlitang Semsing Ingti atum amen pen angdung kiti ke pathupon. Teke langjun football atum pen patir piponsi Winter Football Tournament Karlitang Khorsing Ingti Lapen Karlitang Semsing Ingti atum amen pen ke damtanga chiklo preni phaikre troxiar ni pen pangcheng ponsi phaikuni ni phaike thom arni an angdung kiti ke pathupon. Laso angdung kiti ke pathupon mati devak apum kachithia long Hiniatera namen lake dokmoka oveching thorlapen Dhentaghat Karbianglong Morning Star Football Academy atumang bongpensi pathu ponpado pathu bomahut pupatera natum kangtang rakmate kapathu ke thekajok golchipi unedadlo laso jok tiebreaker pensi ke hai kerem pangthekji aphan pado ponang koklola pen tiebreaker cheti kungahut Dhentaghat Karbianglong Morning Star Football Academy atum Dhentaghat Karbianglong Morning Star Football Academy atum laso Winter Football Tournament chepa hai ponlo Lapen laso ke pathu kemesen pen kang sai pona bang phulake men referee bisnote ranga hin pensi laso ke pathu ing sai ponlo laso pathu along man aluhi pen kache tongdun Korkanthi constituency Karbianglong Autonomous Council EM Raju Tiso ex KNLF Publicity Secretary Willingson Phangcho East Karbianglong District BJP Office Secretary Joysing Rongphar Korkanthi Constituency Mondol President Doloi Ingti Lapen Korkanthi Constituency Mondol Secretary Chandra Ingti atum chetong dun pen pathua long RD pidun Laso angdung kiti along ke hayatum aphan EM Raju Tiswa hin pen nong etangka suri krep hola pen trophy sitame pipa jerponlo lapen angdung kiti along ingdeng hini anong e Willingson Phangchoi hin pensi tangka suri kep lapen trophy sitame pipa jerponlo Laso Winter Football Tournament along goalkeeper ke ong naya bang phulake Mirjeng Tok bisi chepalong ponlo lapen best player lake Kangbura Ronghang ahin pensi chepalong ponlo